another pastor of di christ apostolic miracle ministry pastor paul okikejesu says president muhammadu buhari will not finish his tenure unless he changes from his ways the christian cleric said god has rejected buharis government and will be handed over to someone very close to him just as it happened to a biblical character king saul thus said the lord if di president refuses to quickly make amendments during dis period i will change hands concerning his government says the lord god of hosts okike jesu said. speaking further the cleric said that the activities of the president of nigeria ivory coast and ghana do not please god thus said the lord if these leaders refuse to take steps of ratification my judgement will come upon them mightily if they refuse to pay attention to the voice of the lord from the mouth of the religious advisers if they elevate humours or elders more than the lord then the judgement eye the, the, the lord will come upon them and eye the lord will work with a harsh judgement hand. they will not be able to continue their tenure because their position will be given to their neighbours that are better than them i we occupy their posts are beside them the positions will be taken away from them says the lord of hosts unless they repent and amend their ways they should write down this period if they refuse to take steps of rectification if they refuse to turn to hide the lord if they refuse to turn to the god of heaven who is the god of the hebrews god, of, god the father the god the son and god the holy spirit if they refuse to ask the religious advisers who are filled with the holy spirit to inquire what the lord wants and expect from their governors if they refuse to take all these steps then they will be removed from office and their positions will be given to their neighbors who are better than them they will lose their positions and the judgement i the lord will come upon them they will witness a severe hand of judgement because wat the lord has spoken concerning their soul will happen so they should believe that there is no power more than that power over us our own soul the lord. I, the lord is the owner of the soul of these presidents and I, the lord can ask for their soul anytime that i like with no one who can obstruct or delay me the lord of os it is not apostle paul okikejese okay, who owns the soul of this president but it is i the lord god of host who is god of abraham the god of isaac and the god of israel i the god of their forefathers is the one who owns their soul i the lord can ask for their soul anytime that i like and their post will be given to their neighbors who are better than them he declared. Okay? um prophet okiki jesu has been speaking for some time now concerning buhari that his position will be given let us even narrow it down of course he included the the president of ghana and the president of a uh, ivory coast or so but let us narrow it down with what is happening for as many dat are nigerians and in nigeria you be able to know the direction the uh, cleric is talking from hilda has ears let him hear what the spirit is saying well there's no need to count curses or wish anyone short days on earth give god almightly the grace to change things for the better after all weve all had so many prophecies about the president and it all went in vain nigeria is a crime against humanity oga man of god buhari is long dead and was buried in, shallow, in a shallow grave in far-away saudi arabian desert tell us that god has rejected nigeria not buhari e won do dat one thing terror uh, showre uh, animadi kanu and is misled blind and deep followers wofully fade in june twelve protest say baba dis man has bin vomiting all this trash for a long time and e is always hiding under if di president did one thing- preach di gospel to knox and etonukus uh, and cranes of di world and leave politics alone dis man will not give you ṣíṣe. well all these pastors should leave politicians alone. perhaps he appoints you as the minister of sharing the loots. if you are from the south and still believe in one nigeria. okay continue please is dis people are these people the senate. please i am not consulting you is buhari alive. but oshibajo was used as a bait by some christians. There is no need to waste time explaining to these people who were uh, criticizing Buhari administration. Leave them with blinded minds and eyes. God, we uh, Buhari is the president. God, we Buhari is the president in 2023 Whether they like it or not, nobody should remove this Aboki, the pharaoh of our time. His hatred and wickedness towards equals is what drives and energizes our quest for Biafra restoration. he is our engagizer so leave him there for us please. his days in asurok and nomba is cup his food his hands are filled with the blood of the innocent which has been crying for justice from god. dis man has been saying dis same prophecies since di beginning of dis year till now nothing has happun <laughs> the glory will be taken from him and given to his neighbour who is beta dan him how many times will you say dis prediction and it is not coming to pass make i hear something joe. di fact that you didn't vote for him but yet he match di president is enough to throw your fake prophesy in trash. oga clearly give us date na so one bin talk uh, and six years don waka di old man see di drag street with boys. all this i never chop profit mr man your buhari is no more can you reason. nothing will happen to him state governors are uh, problems we have heard dat dat already and nothing happen okay. Um, you can see that a lot of people are not even signing to what uh, the prophet is saying now - he has been saying it over and over again and yet nothing has happened so they are asking the prophet to pack one side - every tommy dink and harry can now see the future they never born the person where that will remove him okay uh pastor um pastor near ship okay that's a enterprise ship i hope you are all aware of those wishing buhari death from twenty fifteen to date and where her dey now you go soon enter express be careful theres nothing they can do let him go for two years left what will be the need theres no need dat means somebody saying that <laughs> there's no need to say dat uh, ok one thing one thing dat is already di two years is already, already at di corner so why waste time? so guys lets hear yur opinion concerning di clerics uh, prophesy.